Efektif, cepat, kupas bawang merah. Ayo, siapa bunda di sini yang paling males kupas bawang merah? Apalagi kalau kecil-kecil kayak gini. Ini dia cara satset kupas bawang merah. Yaitu bawang merahnya kita rendam dulu. Lihat, kulit bawang merahnya langsung lembut dan gampang banget dikupas. Selain itu, ternyata cara ini bisa membuat bawang merah ini gak terlalu perih loh saat dikupas. Bisa sering nyetok nih di kulkas bawang merah, biar masak makin satset.